bu näme diýdin bolýa? A türk din hukmanmy diýip soraýanmy sen? Tehrabyl dogunju. Ha? Täze bu jetip ýa-da tehrabyl Kovode ya. Yani vatandaşlar şu avut sahrağul doğuncuğumuz birlere soruyor ya. Yani menden hem soruyor ya. Şimdi menin hem fikirdeşlerim var. ki Türkmenistan'a din hükman mı diyya. Şimdi ne hilek cevap Mesela, siz komentarda yazın ya hükman diyin ya hükman değil deyip yazın hani Türkmenistan'da Türkmen halkına islam dini hükman mı diyen soru berildi? Elin indi biz sahraul doğun muda birlikte cevap verelim. Sebebi bu ne deneç, bu ile deneç Türkmenlerden hiç tat sorulmadı ve hiç tat aydılmadı. Gelin birlikte cevap berelin.